Næsta mælindaskrá til þess að svara eitthvað sem spurningum sem Bergsveit lagði fram Ragnheiður Þórarinsdóttir, deildarstjóri skrifstofu menningarmála, mennta og menningarmálaráðuneytis. Gjörðu svo vel. Ágæta með sefna fólk. Ég vil nú byrja því að þakka fyrir tækifæri fyrir hönd ráðuneytisins að fá að koma hér á ykkar fund og bæði skýra og reyna kannski að svara einhverjum af þessum spurningum sem að varpa hérna fram og koma eflaust fram í máli setna í dag. Ég vil samt byrja að segja það að þið sjáuð að fyrirlesturinn hann heitir nú ekki það sama, eða ávarpið heitir ekki það sama og stendur í dagskránni því að titillinn hér í dagskránni tilfærsla safnaðinnar mennta- og menningarmálaráðuneytis og ykkur að segja hefur ekki orðið nein tilfærsla á söfnum innan mennta- og menningarmálaráðuneytisins. Félagi minn Eiríkur Þorláksson tók við málaflokknum í hausti 2006 þegar ég hafði haft það frá 95 og Eiríkur Þorláksson ennþá með þennan málaflokk. Það bara hann bað fyrir kveðju, hann bara staddur í Finnlandi að sinna finnsku íslensku menningarstarfi og ég hef í því hlutverki að hoppa inn í þar sem á þarf að halda. Þannig að ég sé bara bar upp mína neyð við Eirík og sagði ég get ekki talað í hálftíma tilfærslu sem ekki hefur átt sér stað. Þannig að við komum okkur saman það að út frá titli málþingsins, málþingum stöðu og framtíð safna þá skyldi ég bara reyna að gera grein fyrir stefnu stjórnvalda í málefnum safna og vita hvort að þið bara yfir ekki bara sátt við það. Stefnu stjórnvalda hefur ekki, hún liggur nú ekki fyrir svona alveg beinum hætti heldur er hann að finna á víð og dreif meðal annars í tillögu að þingsályktun menningarstefnu og það menningarstefnu sem var samþykkt 7. mars í fyrra hann einnig að finna í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar frá 2. maí 2013 og annars hann að finna í fjárlögum safnalögum, lögum menningarminjar og lögum önnur söfn, söfn þar að segja stofnanirnar og einnig í samningum ráðuneytisins við sveitarfélög menningarsamstarf og á landsbyggðinni og með samningum stuðning við ýmis söfn og verkefni. Í þingsályktunum menningarstefnu og þetta var raun og veru fyrsta formlega menningarstefnu sem nokkurn hefur verið samþykkt því að menn hafa sögðu alltaf stefnu stjórnvalda má finna í fjárlögum og þeim fjárveitingum og þeirri lagasetningu sem að til er en þarna var sem sett reynt að setja fram formlega menningarstefnu og það náttúrulega í þenni ekki eingöngu fjallað söfn heldur eru söfn þar hlutmengi og fjalluðum þau undir menningarstofnunum og það er raun og veru líka má segja að menningarstofnarnir sem þarna eru hafa til viðmjönir eru auðvitað þær stofnarnir sem ríkið rekur en safnamenn geta örugglega tekið til sín margt sem þarna stendur að sem sagt menningarstofnunir eiga að gefa landsmönnu tækifæri á að njóta listsköpunar og kynnast menningararfinum og gegna veigamiklu hlutverki rannsóknum söfnum skráningu varðveislu og stjórnsýslu þetta kannist við allt við og ég vona að þið þekki þetta skjal og það fjallað að það séu þjónustustofnanir og sem eiga að taka mið af fjölbreytni samfélagsins og gegna líki hlutverki fræðslu þetta endur speglast í sjálfu sér í safnalögunum og það kveðið á að samstarf háskóla og menningarstofnuna vegna rannsóknum sé mikilvægt og forsenda rannsóknum nýjungu í rannsóknum um viðlun. Og þannig sé að kveðið á hversu mikilvægt það er að mennta og fræða samfélagi vinni með menningarstofnunum. Og þessar menningarstofnanir, þetta yfirleitt stofnanir ríkisins, þær eru sjálfstæðar að þeir eru sett
setti ramma í lögum og eins reglugerðum og svo árangustjórnunar samningur sem gerðir eru við stofnunarnar. Og í þessari þingsályktun einnig talað um markmið í starfsemi menningarstofnunar og það náttúrulega þetta áherslan á fagmennsku og fjölbreytni og gæði og frumsköpun á sviði lista og leiti nýra leiða við rannsóknar og viðruna menningararfi. Og menningarstofnunum þær eru hvattar til þess að vinna með sjálfstæðum aðilum og þess að hvatti samstarfs og eins að þessi sjáu grasrótin og menningarlífið fái notið sín í þessu í svona samstarfi. Og það sem sagt menningarstofnunum verður líka að vita hvaða hópa og fyrir hverja þeir eru að vinna. Þannig að þau geti ná til sem flestra. Fyrirgefiði, ég glemdi að þetta var glæra sem þið átti að vera að hafa hér. En það áframhald með markmiðið í starfsemi menningarstofnuna. Það er eiga stefna því að verða eftirsóknarverður valkostur fyrir íslenskan almenning. Og þessi huga sérstaklega að börnum og ungmennum. Og því eins og einhver spakur maður sagði einu sinni, börn eru 20% af nútímanum en 100% af framtíðinni og ef við ætlum að búa til neytendur sem að kunna meta þessa söfnuna upp á bjóða, þá þarf að byrja snemma. Og menningarstofnunar sem vinna landsvísu, það er eiga þjóna íbúi landsbyggðarinnar, eins og hægt er. Og svo var einnig kveðið á þessari menningarstefnu að menn skulu skoða kosti þessa sameina menningarstofnanir. Og um þetta leiti sem að þessi menningarstefna tók gildi, þá höfðu náttúrulega tvær stofnanir allavega á sviði menningarmála hjá menntamálaráðuneytinu verið sameinaðar, það er að segja húsafriðunarnefnd sem stofnun og fornleifavernd ríkisins. Þannig að það var nú reynt að fylgja eftir að fara undan með góðu fordæmi. Og þá víkjum við að því sem kemur fram í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Þar er heldur ekki kveðið beint á söfn. En þó að íslensk þjóðmenning verði höfð í hávegum. Og þar ríkisstjórnin telur, ég tel ekki ástæðu til að lesa alltaf sem þarna stendur, þið getið séð það sjálf, en allavega að leggja áherslu að fegra þið mannlega umhverfi, borgi og bæi. Ríkisstjórnin leggur ennfjör í sína stefnuyfirlýsingu, leggur áherslu á sem það sem snýr að menningamálum í stefnuyfirlýsingunni er einnig það að ríkisstjórnin leggur áherslu á íþróttir og tómstunda og æskulýsmál, samþettingu leiks og náms og ennfremurlega áherslu á listsköpun og listnám. Og ríkisstjórnin vill styðja við skapandi greinar og að listnám verði á Íslandi verði aðgengilegt og viðurkennt. Bergsveit var hér inni áðan á forsetaúrskurðinum frá 24. maí. Þar sem kveður á skiptingu málefna eða starfa milli ráðuneyta. Og það kannski það sem að titillin á þessu málþingi fyrir á þessum erindi mínu ætti að vera heima hver skiptingin á milli ráðuneyta. Já, er skipting innan stjórnarráðsins. Hvað snýra söfnum, þá var það helst að Þjóðminjasafn Íslands og málum þess voru flutt til forsætisráðuneytið ásamt minjasöfnum. Í þessum úrskurði var einnig kveðið á að við tókum ekki þarna en að stofnun Árna Magnússon er í íslensku fræðum og örnefni og fleira sem hún vinnur með ætti að fara yfir til forsætisráðuneytisins en flafa fljótlega ákveðið að stofnunin hún er 85-90% háskólastofnun og restin varðveislustofnun. Að það væri réttara að hún væri
innan menntamálaráðuneytisins ásamt öðrum háskólastofnunum. Og ég verið að segja því miður, þá var ekki búið að vera nóga lengi háskóla, þjóðminjasafnið var ekki búið að hafa nóga lengi það ákvæði að það væri háskólastofnun. Þannig að hún hélt þjóðminjasafnið var sem sagt áfram hjá forsætisráðuneytinu. En vandinn sneri að þessu sem voru minjasöfn. Því að samkvæmt forsætisins sama forsætisúrskurði þá átti mennt- og menningarmálaráðuneytið að fara með safnamál nema minjasöfn og þar eru bókasöfnin, skjalasöfnin, safnasjóð, listasöfn og náttúruminjasöfn Íslands. Það voru nú haldið margir fundir í sumar á milli okkar starfsmanna í ráðuneytinu þar sem að við í menntamálaráðuneytinu þegar mennt- og menningarmálaráðuneytinu sýndum fram, reyndum að sýna fram á að nú varum við með ný samþykkt safnalög sem ekki fjölluð tegundir safna heldur starfsemi safna alveg sama hvert innihaldi væri þannig að við sögðum eiginlega take it or leave it ég meina okkur þykir svo vænt við vitum náttúrulega ekki losnað í málaflokkinn en okkur þykir of vænt mann til þess að við teljum ráðlegt að skipta honum svona upp og ef að menn vilja halda þessu til streitu með að minjasöfn fari yfir til forsætisráðuneytisins þá þyrfti að breyta safnalögum af því að í lögunum fjallað að ráðherra gerir þetta og ráðherra gerir hitt og við höfum strax spurði hvaða ráðherra hvaða ráðherra á að skipa safnaráð til dæmis og ákveða útlutun úr safnasjóðu og ýmislegt teknilegt sem ráðherra er að gera og þess vegna var það úr eftir í loka áskonir fórsetta úrskurður þar sem menningar minnjasöfnum voru færi tilbaka ég held að þeim hafi ekki litist á það í fórsetisráðundum þegar ég sá að því líkur ara grúða af einingum alltinn var verið að tala og maður getur spurt sjálf þessi af hverju þjóðminnasafn Íslands er áfram sem höfusafn á sviði menningarminja þá verður bara viðkennast að svona ráðuneytisfólk er rosalega kalt fyrir því allt í lagi þjóðminjasafnið er einn pakki auðvitað er starfsemin tengd minjasöfnum en það á ekki hafa neinn áhrif að það hvora megin hryggjar það þau liggja og þjóðminjasafn Íslands eru sérstök lög þar sem líka kveðið á að ráðherra eigi gera þetta og gera hitt og hlutverk og annað og það er sök sér þó að það sé við sjáum alltaf dausa ám eftir því en það er sem sagt Það er afmarkaðu lagapakki þannig að stjórnsýstulega og lagateknilega séð er þetta ekki neitt vandamál. Og auðvitað sem er mjög gott samstarf á milli forsætis og mennt- og menningarmálaráðuneytis í þessu málaflokki þannig að það, þess utan kemur ekki að sjá. En við þessu breytingu voru sem menningarminjasöfnin flutt aftur tilbaka. Og nú erum við bara eins og þið vitið þá var Margrét Hallgríms konin forsætisráðuneytið og við erum öll saman búin að tala í húð og búin að þekkjast og vinna saman lengi svo við reynum bara það menn minna bara markvist og lausnar miðað á milli ráðuneyta það er ekkert svoleiðis þessi keppnum það þetta er okkar og þetta er ykkar við bara okkur ber skylda til að leysa málin hvernig sem að og vinna bara málaflokknum sem best en þetta eru sem sagt þau söfn af því við tölum við menningarstofnunum og þetta eru þau söfn sem eru í eigu ríkisins. Það er Gljúfrasteinn sem að fyrir gott nokk 4 árum síðan var flutt frá forsætisráðuneytinu til menntamálaráðuneytisins. Kvikmyndasafn Íslands, Landsbókasafn Íslands og Háskólabókasafn, Listasafn Íslands og undir það falla Ásgrímssafn og það er nýbúið að falla safn Sigurjóns Ólafssonar undir það líka. Listasafn Einars Jónssonar, Náttúruminjasafn Íslands og Þjóðskjalasafn Íslands. Og þjóðminjasafn Íslands er líka eign ríkisins en af því ég tala frá munni mennta menningarmála þá svona aðeins neðar af því þetta heyrir undir forsætisráðuneytið. En það er ekkert af því það sé ómerkilega, heldur bara ég hef ekki það sama eignarhald á því eins og hinn. Safnalögin frá því 2011, því þekki þau auðvitað en samt telum við rétt aðeins að hnykkja á helstu megin atriðum í þeim. Tilgangur safnana var eins og kom hér fram á þann hann er sá að veita fólki aðgang að menningararfinum og náttúruarfinum
og koma honum að tryggja það að þessum arfi verði skilað óspilt undir komandi kynslóða og það þarf að sérst, auka þekkingu á honum og skilningi og hvaða þýðingu hann hefur gagnvart umheiminum. Og þar kveðið sem sett á um það að ráðherra fari yfirstjórn og þess vegna var svo mikilvægt að málaflokkur sem slíku væri bara undir annarkvort forsætis eða mennta menningamála, ekki hvort tekja öðruvísi en að þá fyrir það breyta lögunum. Síðan þetta mikilvægur þáttur og það hlutverk safnaráðs. Safnaráð ráðherra og öðrum stjórnendum ráðgefandi málefni safna. Og það kannski ein af stóru breytingunum í þessum lögum. Það að hlutverk safnaráðs í raun og veru gjörbreytt frá því sem var í lögunum frá 2001. Að safnaráð sem sagt ráðgefandi aðili og en ekki lengur samráðsvettvangur. Þess vegna þar eru físos sem eru eðlilegur samráðsvettvangur safna. Þetta lætur kannski ekki mikið yfir sér, en þetta mjög mikilvægur munur á hlutverki safnaráðs. Og í safnaráð það er alltaf mennta menningarmálaráðherra sem skipar safnaráð en þeir sem tilnefna Sambandi íslenskra sveitarfélaga, FÍSOS, Íslandsdeild ICOM og svo ráðherra með tvo og annar þeirra formaður. Það til dæmis nýtt í þessu sjá að gamla safnaráð hefði ekki ef ég man rétt ICOM sem fulltrúa. Og það var gerðum það sama með menningarminnalögin að þá var reynt að draga inn ICOMOS til þess sem sem sagt alþjóða ráð á sviði menningarminja Monument of Sight þannig að til þess að tryggja þennan alþjóðlega vinkil að við séum ekki allt og sjálfbær og einangruð og síðan eru forstöðumennirnir þeir sitja fundi safnaráðs það líka breyting frá því síðast þeir sitja ekki í safnaráði þeir sitja fundina með málfrelsi og tillögurétt Og hlutverk safnaráðs meira núna að hafa eftirlit og sem náttúrulega mikilvægt í framtíðinu það að vinna stefnumörkun safnastarf í samvinnu við höfuðsöfnin sem á svo senda ráðherra til samþykktar. Fjallun stofnskrár og safna og eða samþykktir og staðfesta þær og það var til dæmis ein breyting sem við lögðum til þess að hnykkja á því að stofnskrár þetta ekki neitt gaman plagg, þetta mikilvægt plagg, þá kveðið á að það þau skulu birt í stjórnartíðindum, síðu kafla. Til þess að þetta ekki neitt sem menn breyta auðveldlega þegar búið að samþykja það á annað borð. Og safnarað á að fjalla viðurkenningu safna og afturköllum viðurkenningar og viðurkenning söfnu þeirra semst að uppfylla ákveðin skilyrði til þess að fá viðurkenningu. Og safnaráð einnig áætlað að setja skilmál húsnæði og staðlegum aðgengi og öryggismál og staðlegum skráningu. Allt þetta sett fram til þess að efla faglegt starf safna. En safnaráð á líka að gera meira. Það að veita umsögnum erindi ef að höfuðsöfn fær erindi og beinum það að farga safngripum því með ekki henda þessu, bara þó þið viljið ef það einu sinni búið að skrá gripin inn í safnskrá þá vitið það má ekki henda honum alveg saman hvað hann er lélegur en ef þið viljið gera það þá sækið það og safnar á þeir sem stætla að veita umsögnum það Síðan í lögunum ákveðum ábyrgðarsafn og út frá því var hugsað að reyna að fá öfluga safnastofnun sem annarkvort á landshlutavísu eða ákveðnu fagsviði gæti veitt gegnt ákveðnu faglegu forustu hlutverki. Það sést ákveðum það að það megi stefna slík ábyrgðarsöfn og safnaráði ætlað að meta þörf
þörfuna fyrir ábyrgðarsafn. Það ekki víst, það margir sem vilja vera ábyrgðarsafn en það kannski ekki endilega þörf fyrir það. Og það þarf að setja safnari sjóðu úthlutunarreglur, það þarf að gera tillögu verður sem veita umsjóðum styrki og safnarsjóði. Og eftirlitshlutverk safnaráðs gagnvart nýtingu styrkjanna mikilvægt. Og eins ef að þarf að fara, ef að ekki farið eftir þeim skilmálum sem styrkurinn veittur undir, þá þarf að setja fjallum það hvort eigi að afturkalla styrki. Og síðan hægt að fela safnaráði önnur verkefni. Þetta yfirleitt fylgir þessum sjóðum og nefndum að ráðum að menn vil ekki negla algjörlega niður hvað þeir geta gert. Þetta opna fyrir það að ef það koma upp eitthvað nýjungur eða eitthvað þörf fyrir eitthvað nýtt, að þá sé hægt að fela safnaráði að vinna að því, þó að það standi ekki beint í lög. Safnaráð, það spurning hvort að safnaráð var ekki líka hlutverk í sem er hefð. Í gömlu safnalögunum og reyndar í þjóðmunalögunum frá 89 þá eru ákvæði um að ég held mér þess að sé ennþá eldra var 69 ákvæði um það að söfn sem vilja koma sér púsnaði geti sótt styrk til ríkisins sem alltaf einu þriðja að stokkostnaði og í safnalögunum 2001 var ákvæði það að safnaráð veitti umsögn og það er ennþá inni. Maður getur spurt sig hvort að það sé, hvort að safnaráð hafi, hvort að það eigi gera það ekki, en allavega þau eigi að gera það, hvort að það sé raunhæft. Í þarna við að fjallum alls konar byggingartæknilega hluti, sem væri kannski ykkur annar aðli sem væri betur hæfi til að gefa veita umsorg. Safnaráð er sem sagt ætlað að safna og byrta leiðbeiningar fagleg starf safna. Og taka þátt í samstarfsverkefnum og sinna erlendu samstarfi og taka saman upplýsingar um safnastarf Íslandi og miðla þeim. Og það er þess að sama eins og áfram með hefðina að það er að safna saman og miðla leiðbeiningum og faglegt starf safna, skráningamál, fræðslu, öryggis og aðgengismál, sinna samveljum hagsmunamál og safna. Og munið það að safnaráði samráðs er ekki lengur samráðsvettvangur, svo þetta er kannski ekki beint rökrétt hlutverk. Safnaráði er líka að kynna faglið safnastarf á opinberu vettvangi og veita öðrum er ráðgjöf og stjórnvöldu ráðgjöf umsagnar vegna safnamála og stuðla bættir í menntun safnamann og sjáum daglegan rekstur og skrifstofu ráðsins. Margt af þessum hlutverkum er fýsósurinnu verið að taka yfir. Safnaráð hafði hlutverk í gömlu safnalögunum og ekki bara safnalögunum heldur lögum um flutning menninga og skil og menningarverðmætum til annarra landa frá 2001, sem einnig voru sett 2001. Að samkvæmt þeim lögum þá átti okkur finnst svo gaman að vera með svona laganúmer, samkvæmt lögnúmer 105/2001 sem fjölluði skil menningarverðmæta til annarra landa og flutning menningarverðmæta úr annarra landa sem þá fjallum flutning íslenska menningarverðmæta úr landi. Þá var sem sagt safnaráði ætlaði að fjallum umsóknir þar að lútandi. Nú hefur það verkefni verið flutt til Minjastofnunar Íslands. Það er að segja að taka við og taka við umsóknum um útflutning menningarminja og leita umsóknum umsóknir. Allt þetta gerir safnaráði áður því munir kannski ef margur tekið þannig betur en flestir málið með altaristöfluna sem ætti að fara að selja úr kirkju í Eyjafirði. Þá var það safnaráð sem kom. Samkvæmt lögum við menningarminjar, þá er það núna Minjastofnun Íslands sem að kemur inn í málið. Og annað verkefni sem eru flutt frá safnaráði til Minjastofnunar Íslands, það er að syns, þetta er bregðast við ef að menningarverðmæti sem fluttaði við til landsins með ólögum hætti og sjá til þess að fara sig að lögum við meðferð kröfu og skil þeirri til annarra landa og öll þessi æfing að setja ný menningarminjalög og endurskoða þjóðmunalögin og endurskoða lagabálkin frá 2001 gekk meðal annars út á það
að þessi lög sem ég nefndi það náðan um flutning menningarminni úr landi og skila menningarminni úr landi, þetta tvennt ólíkt. Því að það að skila menningarminni úr landi, byggir á tilskipun frá Evrópusambandinu, 93. En útflutningu menningarminni, það spurningu það hvernig við vendum okkar eigin menningarminjar. Og sá hluti lagan núna komin inn í menningarminjar sem fjallar vendum menningarminja, lögin menningarminjar sem fjallar vendum menningarminjar. Og það til dæmis grundvelli laga menningarminjar sem við myndum gera kröfu til annarra landa að skila menningarverðmætum sem við teljum okkur eiga hinga til lands. En áður þessi lög voru sett á höfðurinn vil ekki forsetu til að kalla eftir neinu. Síðan kemur að þessu eins og kemur hér fram að þar sem að safnaráð er ekki lengur með það hlutverk að vera samráðsvettvangur þá væri eðlilegt að mál sem samt ennþá inni að fjölmiðlavöktun safnamála væri ekki innan safnaráðs og kynna íslenska safnadaginn væri ekki innan safna hérna þá þarf sem þetta ákvaða nánar það hvernig hvort að safnaráð eigi að gera þetta og má kannski segja þessi eðlilegt að eftir því sem að FISOS eflist að það taki við þessu hlutverki. Þá erum við komin að því sem að ég veit að mörg ykkar hafa og hefur verið mikillir umræði innan safnamála með safnamanna. Það viðurkenning safna. Með lögunum nýju reynt að efla faglegt safnastarf og því miður þá sko, í lögunum sem koma og það reynda frá 2001 þá skilgreint hvað safn. En íslenskan bara því miður þannig að okkar tunga gerir ekki neitt greinamun á safni, hvers konar safn það ég meina frímerkjasafn líka safn. Orðið safn hugtakið safn sem sagt svo fljótandi á íslensku því það sem er verið að reyna að útskýra raunverulegur munurinn á museum, collection og exhibition. Þannig að það má ekki segja saman safn collection en það raunverulega það sem það Því það að neikvætt á íslensku en raunverulega það ágætis lýsing á collection og exhibition, þessar sýningar. En við kvartum þetta nú allt safn. En til þess að geta gert greinamun á frímerkjasafni og venjulegum söfnum, byggðarsöfnum til dæmis, þá þurfa þessi söfn að uppfylla ákveðin skilyrði til þess að fá viðurkenningu og viðurkenningin forsenda þess að fá styrki og fá viðurkenningu á öðrum vettvangi. Þannig að bæði styrki til verkefna og styrki til rekstar og styrki til stoppstyrki. Og í þessum, það sem að söfn þurfa uppfylla, það meðal annars að hafa ákveðna samþykkt og í þessu samþykkt þarf að sér gera grein fyrir hvernig það ætla að gera við hættið. Hvað gerir þið að safnið loka? Við þekkjum nú dæmið það þegar að safn var flutt úr einu landsfjörðingi annað af því það var í einhverju. Og hvað áttu þá að gera? Gripirnir voru allir eiginlega dæmið frá þessu tiltekna landsfjörða sem það flutti úr. Viðurkennt söfn þessi skilyrði það í safnalögunum er kveðið á ýmis skilyrði sem að viðurkennt eða söfn sem vilja öðrast viðurkenningu verða fylgja og með því að vera viðurkennt það fæður er megin líka að geta fengið gripið að láni frá til dæmis höfuðsöfnunum. Og það er einnig þetta með að fá heimild til þess að síða heimildina fyrir að farga safngripum og merkilegt nokka því ég veit að söfn hafa nú tekið gjald alveg langt fleiri áratugi tilbaka. Það hefur aldrei verið heimild til þessi lög. En þetta var að reynda að sjá við þessu öllu núna. En það var sem sagt, það komu svona bara stutt þetta ferli viðurkenningaferli sem að verði í gangi eftir að nýju lögin tóku gildi
að ráðuneytinu bárust eða safnaráði bárust umsóknir 49 umsóknir um viðurkenningu. Og úrvinnslan var þannig að viðurkennt án þess að það voru þau söfn sem alveg fylgdu allir uppfyllandi skilyrði, það voru 31. Síðan fengu þrjú söfn viðurkenningu með tilmælum til eiganda um að uppfylla ákveðin skilyrði, um að, að lagfæra eitthvað svona minniháttar. Síðan eru ákveðin skilyrði sem þarf að uppfylla á þessu ári til þar voru fjögur söfn. Og einni umsókn var frestað meðan við varð að leita frekar skýringar. Tíu söfnum var synjað um viðurkenningu og í framhaldinu hafa nokkur þeirra sent inn endurnýjað umsókn og beðið um það að ákvörðinu verði endurskoðuð og sendi nýjar upplýsingar og á grundvelli þeirra er safnarað nú að vinna að skoða þessar tillögur upp á nýtt. Svona lítur viðurkenningarskjal út og ef þið hafið séð húsafriðunarskjal þá er þetta raunin verið grunninum það sama, ráðherra gerir kunnugt og svo tiltekið safn sem að það uppbyrðið þessi skiljur og þessu skjal er síðan, þetta er semst mjög dýrmætt skjal fyrir við komum til safn. Síðan komum við að ábyrgðarsöfnunum og ákvörðunin er sem sagt að setja fót ábyrgðarsafn er í höndum ráðherra samkvæmt tillögu höfuðsafns og eins og ég nefndi ég náðu þetta getur við ákveðið fagsvið eða ákveðið landsvæði og ábyrgðarsafn á að fá sem sagt aukna ábyrgð, aukun verkefni og því á að fylgja fjármagn en safnið það líka uppfylla ákveðin skilir til dæmis að hafa minn sem sagt tvo fagmenntaða starfsmenn innan þessins versviðs og það þarf að vera ákveðin rekstrarreining og ákveðin reynsla innan hús og ákveðin fjöldi starfsmenn á eins og sagði og þetta er ekki það safn sem einu sinni er ábyrgðarsafn það verður ábyrgðarsafn það verður ekki endilega ábyrgðarsafn alveg aldrei ævi heldur það byggir á þríliða samningi milli höfuðsafns, safns og ráðuneytis. En þetta er náttúrulega dálítil útópía eins og þetta er núna, eins og ástandið er núna, en mér það gott að hafa þetta. Safnasjóður, hann getur, og það var líka eitt tilgangur með lögunum, það var að reyna að opna safnasjóð fyrir starfsemi sem er á safnasviði án þess að vera framkvæmta söfnum, því að mörgt af því sem að setur og sýningarnir er að gera í miðlun til dæmis er mjög þess við þessi væri hægt að styrkja það. En þeir höfðu ekki aðgang að safnasjóði, en það var samt ekki verið að opna safnasjóði upp á gátt því að þessir aðeinar get ekki fengið styrkjum safnasjóði öðru sem þeir séu samstarfi viðurkennt safn og það viðurkennt að safni sem ber ábyrgð á verkefninu. En þetta þótti rétt að reyna að opna upp fyrir það því það á sér oft mjög faglegt starf innan þessara eininga, við skulum ekki kalla þetta stofnanir. Og eins og verður einu opnum fyrir það safnasjóður sagðist að þeir geta stillt farskóla safnamanna til dæmis eða þeir það var ekki heimild til þess. Og það verður reynt að opna fyrir það að safnasjóður gæti veitt styrki sem styrkja faglegs af starf. Og svo eru hertar kröfur með eftirlit og það er náttúrulega allir skilja það eftir 2008. Og það er sem sagt áfram eins og það verið áður að ráðferða útluta styrkjum úr sjónum að fengna til um safnarvars. Því sjáum bara þarna flækjustíð eða þetta minnisöfnum, menningarminnisöfnum hefur verið eftir í fórsetisöfnum. Hvað ráðferða hefðu það skera úr um þetta? Það var það flokkaði allt eftir hvað þá með samstarf lista á menningar og náttúrminnisöfnum þetta væri allt mjög flókið. En við erum sem sagt laus úr þeirri flækjusnörum. Svona aðeins að því að stundum hefur tilfinninguna að því halda að við séum svakalega mörg og alveg opaslega mikið ef okkur menningamálaskrifstofunni hefur fækkað á 4 árum úr 13 í 10. Raunverður eru bara, er ekki flott að segja svona 1.5. Það sem listadeildin, listahlutið, listasafnadeildin sem er 1.5 og en af því við Eiríkur erum ennþá 2 þá og við erum svona safnahlutdeildin og þetta er náttúrulega menningararfur þetta heiti, lista og safnadeild. Því að þetta er bara heita deildin, þetta er við löngu orðið miklu meira heldur bara list og safna, þetta er
miklu víðara verksvið heldur en það. Íþrótta æskulýst, þau eru þrjú. Og svo eru tveir ritarar og Caritas. Og þetta nú mannskapurinn, já, menningarskrifstofu menntamálaráðuneytisins. Og við stöndum sem stundir heilu titli þarna, menningarmálaráðuneyti, þetta ekki lítið, en við erum með mjög góða aðstoð á svokvöldu stóðsviðum, þar annars vegar fjármálasviðum, sem fjárhagsdeildar og bókhaldsdeild, og auðvitað fáum við líka stuðning frá lögfræðasviðinu, og þá bara örstutt í lokin, sem að velt fyrir sér hvort að það séu fjárveitingar til safnamála og málingar menningarár sem að ofkeyra fjárlögin. Og þá skulum við skoða okkur til fróðleiks. Fjárlögin eru, sagði, útgjöld ríkissjóðs eru 612,1 milljarður. Og útgjöld til mennta- og menningarmálaráðuneytisins sem eru 11% af fjárlögum eru 67,1 milljarður. Til menningar, íþróttar og æskulýðsmála það var 1/9 af fjárlögum og þar útgjöldin sem eru innan forsætisráðuneytisins eru talin með af því að það til dæmis stutt síðan menn fóru að aðgreina þetta og fyrir 2013 þetta ekki aðgreint. Það eru heil 0,002% af fjárlögum eða 1,5 milljarður. Og það sem við erum að greiða í vöxt af vaxtagjöld, bara svona til þess að við gerum okkur grein fyrir stærðagráðinni, það er meira heldur en, talsvert mikið meira heldur en mennta- og menningarmálaráðuneytið fær til sín í sinn hlut. Og fyrir athugið að mennta- og menningarmálaráðuneytið, þetta er náttúrulega menntamálin eins og þið leggja þarna undir. Þannig að og meiri sér í þessari tölu 0,02% þá eru reyndar ekki talið með bóka og skjalasöfn. En ég held ekki að það sé heldur mjög stór prósent af þar. Og með þessu vil ég ljúka máli mínu. En ég veit að ég hef verið hér í pallborði, ég skal gjarnar svara spurningu þar eftir. Takk fyrir.